أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш тӀаккха шуьга весет до аса баккъала Дела кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. АллахӀ Дела Ӏазза ва Жалла шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Дала вовшийн пайденна хилла долуш долу хӀума хьаха а деш, цунах пайда оьцуш тӀехь некъ бечарах дойла вай. Дала Ша реза воцуш волу хӀуманна букъ тухуш, гена долуш, чарех а дойла вай. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقليل من عبادي الشكور». Шен лайшех а, шена шукар деш болуш болу нах а кӀезиг бу боху Дала. ХӀокху аятехь вай дика ойла ян дуьйладелча, вай хаза нехан санна чӀогӀа само ян езаш, вай ладогӀа дезаш, Дала шен лайшех а, шена шукур деш болуш болу нах а кӀезиг бу аьлча, ванах а со вуй теша Далла шукур дечарех? Дала шена шукур ца деш болу нах дуккха а бу хьуна аьлча, и дуккха а болчарех ву ша, я кӀезиг балахь шукур дечарех ву теша ша аьлла а, хӀора стага а само ян езаш ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша парз ламаз дича, хӀора парз ламазехь цо дукха деш хилла долуш долу доӀанашна юкъахьа хилла долуш долу доӀанашех доӀа ду: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك», аьлла. Я АллахӀ, везан Дела, суна гӀо дехьа ахь, хьо хьехавар тӀехь, хьайна шукур дар тӀехь, дика хилла долуш долу Ӏамал-Ӏибадат дар тӀехь гӀо дехьа суна, везан Дела, аьлла, Деле доьхуш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамара вайна масаллина ду-кх иза. ХӀунда аьлча пайхамара динехь уггар волавелларг ма вай, пайхамар Дала ларвина, Ӏалашвинарг ма вай, пайхамар Дала лаьттахь, стигалахь хьалха дӀа мел бахана, тӀаьхьа тӀе мел бовлучарах везвинарг ма вай иза. Пайхамар динехь вайна массарна а масал хилча, и доӀанехь лууш дерг а вай алар, вай и леладар. Алар, леладар а муха ду? «اللهم أعني», везан Дела, суна гӀо дехьа. ГӀо де бохуш хилча, хьо шукар дан гӀерташ, хьо Далла шукар дан гӀерташ хила везаш ву хьо. Хьо шукар дан луучарех хила везаш ву хьо. Хьо и шукар дан хӀун ду хууш хила везаш ву хьо. И шукар муха деш ду хууш хила везаш ву хьо. Хьанна тӀехь дан дезаш ду хууш хила везаш ву хьо. И ша шена шукар деш хила долуш долу хӀума, и довза а довзийна, цунах кхета а кхетта, само а хилла, я АллахӀ, везан Дела, аьлла, Далла хьасталуш хилчарех хила везаш ву хьо. ТӀаккха и олуш волуш, иштта тӀе вахана а волуш, кхеташ волуш, хууш волуш, маттехь и бохуш долуша, тӀаккха дера ду ахь Делига, суна гӀо дехьа цу тӀехь бохуш. ХӀунда аьлча Делига массо а хӀуманна тӀехь вай Деле гӀо деха дезаш долу дела. Шукур дар хӀун ду тӀаккха? ХӀинца вай массара а багахь «Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, алхьамду» кхета вай, аса дешех. Хастам бакъо везан Дела аьлча, маттехь аьлча дӀадолуш ду иза? ДӀадолуш дац иза. Шукур дар Ӏеламнаха а, Дала хьайна делла хилла долуш долу ниӀмат, оцунах кхета а кхетта, и довза а довзийна, и хьайна оьший а хиъна, и хьуна Дала делла дуй хууш, оцу Делега баркалла а бохуш, оцу Дала хьайна делла хилла долуш долу ниӀмата и Дела реза волчу кепара хьаждар ду-кх. Оцу хьайна Дала делла хилла долуш долу ниӀмат тӀехь Дела реза волчу кепара хьо некъ беш валахь, Дела реза волчу кепара и хьожош хьо валахьа, тӀаккха хьуна хьайна Дала делла хилла долуш долу ниӀматана шукур дечарех ву хьо. ТӀаккха вай массо а делахь, Дала шена делла хилла долуш долу ниӀматашна ша шукур до те, ца до те аьлла само ян езаш ю-кх вай. Тахана вайна Дала делла хилла долуш долу ниӀматашеха вайна уггар мехала хеташ дерг хӀун ду? Уггар чӀогӀаниг хӀун ду Дала вайна деллачарех? Дера ду бусулба дин. Уггар доккха ниӀмат АллахӀ Дала вайна делларг дин ду. Оцу дин Дала хьуна далара хьо Далла шукур деш ву, вац. Тахана хьуна и доккха хӀума хета ца хета, хьо бусулба дин, хьо тӀаьхьа волуш волу дин, ислам. И хьуна деза ца деза? Хьайна Дала и далара хьо воккхавуьйш ву, вац. Ахь цуьнан ойла йина ца йина, ахь и коьрта чохь карчийна а ца карчийна. Тахана цхьа жиммал ойла е вай. Тахана вай керста далахьара, вай да керста валахьара, вай нана керста елахьара, вай керста нахана юкъахь далахьара. Ма боккха эшам барий вайн, барий? Мел дукха нах бу тахана шаьш бусалба балахь, шен да-нана а керста долуш, йиша-ваша а керста долуш, ша дине веана валахь. Вай тахана вайга хоьттуш хӀума а доцуш, АллахӀ Дала, да бусалба волуш, нана бусалба волуш, бусалба нахана юкъахь а болуш, хьалхе дӀаяхана йолу хьалхенаш хазнех санна оьзда а болуш, гӀиллакхехь а болуш, яхь йолуш, доьналла долуш, хазнех санна хаза масалш вайна охьадитина а долуш, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу тӀаьхьена вай йиччахьана иштта хазалла. Хазнех санна доккха совгӀат ма дина вайна АллахӀ Дала, хӀокху бусалба дин чохь вайга хоьттуш доцу дин ишттанех совгӀат ду иза. Вай цунах кхетча, тахана стага, Дала тӀе ма даийтойла, со керста валахьара, ас хӀун дийр дара те бохуш, оцуьнан ойла еш хилла волуш волу стага шен дин хастам беш хир ву. Ванах, ма боккха боху АллахӀ Дела хьуна со везар, ма боккха боху ахь соьх бинарг. Соьга хоьттуш хӀума а доцуш, сан бусалба нахана юкъахь, сан да-нана бусалба а долуш, сан йиша-ваша бусалба а долуш, ахь сан кхолларна хастам бу хьуна, везан Дела, бохуш, хӀокху матта тӀехь чӀогӀа дагардан дезаш ду вай. ЧӀогӀа дагардан дезаш ду вай, чӀогӀа ойла ян езаш ю вай, ци тӀера и хастам вай беш хилар, вайга далуш долчу кепара, маттахь «Алхьамдулиллах» бохуш, ци тӀера сагӀина хӀума а луш, ци тӀера марха а кхобуш, шега далуш долу дика хӀума доӀанашкахь Деле хьесталуш баха дезаш ду вай. Хьовса, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а цо деш хилла долуш долу доӀанашехь: «اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا», олуш хилла цо. ХӀай, я АллахӀ, везан Дела, тхан дахарехь уггар тхуна мехала хеташ долу, дахарехь уггар чӀогӀа коьрта хилла долуш долу, дахарехь уггар чӀогӀа оха лоруш хилла долуш долу, тхуна дезаш хилла долуш долу хӀара бусалба дин тхо кхиамехь долуш доьдуш дехьа тхан, олуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай хьалха ма-аллара, пайхамар воллушехь ша вайна а дитина ма дай цо иза. ХӀунда аьлча пайхамар массарел гӀолийнарг ву, и динехь а ву, уггар гӀоле долуш хьола тӀехь а ву, Дала вина а ву иштта. Делахь вайна ду-кх и масала. Дагардар муха ду? Дахарехь суна уггар мехала хеташ, хӀинца вай хӀоранна шен-шен даьккхича, суна уггар мехала хеташ, суна уггар деза а хеташ, ас оццул чӀогӀа лерам беш, сан бала а болуш, ас Ӏалашо а йолуш, суна дош хеташ долуш, аса Ӏама а деш, ас кхидӀа Ӏамадойтур а долуш долу хӀара бусалба дин со нийса тӀехь дӀавоьдучарех вехьа, аьлла доӀа деш хилла цо. Оцу кепара бусалба дин баккъала сан дахарехь, ас сайна тӀера дӀаволавелла, вайга массаьрга а боху. Дахарехь первое место тӀера ду-кх вай, оьрсийн маттахь аьлча, дӀалоцуш дуй вай дин? Вайна массо а хӀуманел важный дуй вай дин? Нагахь санна далахьа, вай и Ӏамош хир ду. Нагахь санна далахь, вай и Ӏамо гӀертачарех хир ду. Нагахь санна далахь, вай цу тӀе некъ бечарех хир ду. Бусалба дин тахана ша Ӏама а дина, ша а дӀахьоьхуш хила дезаш ду иза. Ша Ӏама а дина, ша а дӀахьоьхуш хила дезаш ду. Иза бусалба динехьа, но молланаш санна массо а хӀума хууш, массо а хила лур вац. Делахь, массарна а хууш цхьа хӀума хила дезаш ду-кх. ХӀинца вай кху дуьненан дахарехь среднее образование олуш ду-кх, 11 класс йоккхуьйту вай. И среднее образование массарна обязательно ю иза. КхидӀа институт, университет, аспирантура, докторантура шена луучо йоккхий, кӀорге воьду шена луург. Амма ишколехь массаьрга а ма доьшуьйту вайга. 10 шарахь къахьоьгуьйту вайга Ӏедало, хӀо дуьнен чохь хьо Ӏовдал ву ца алийта хьоьга. 10 шарахь къахьоьгуьйту. Вай я и среднее образование ю бусалба динехь хила езаш. Вайна лаахь а, ца лаахь а, вай божабершна а, вай зудабершна а, хӀо бусалба динехь цхьадолу хӀума довзуш хууш хила дезаш ду, дӀахаттар дича, и ду-кх цуьнан жоп аьлла, ала хаа хууш. Вайна а хууш, вай чохь вай доьзалшна а хууш. Нагахь санна вай оцуьнца бала болуш дацахь, тӀаккха вай я цхьа просто так хӀара бусалба динехь юкъахь долуш долу декъахош санна дӀадоьлхуш дерш хир ду вай тӀаккха. Дала лардойла вай. Баккъала хӀара бусалба дин деза а дезаш, баккъала хӀара бусалба динца бала а болуш, баккъала хӀара бусалба дин тӀехь некъ беш, некъ бан гӀерташ долчарех дойла вай. Хьовсал, таханлерчу дийнахьа хӀо бусалба динца бала болуш хила волуш волу стаг вай даима хьехамаш беш далош ду вай. Уггар хьалха вай само езаш дерг ламаз ду. Ламаз дан хууш милли. Экзамен оьцур ю ас хьоьгара хьан вон ламаза аьлча, экзамен яла лууш ца хуьлу вайх цхьаллиг цхьа, хӀунда аьлча шен ледарлонашах кхоьруш волу дела. Къуръан деша хаьа хьуна аьлча, шорта нах бу вайн юкъахь тахана Къуръан деша ца хууш. Ва Дала делла хӀо лаьтта букъ тӀехь уггар сийлахь ду и Къуръан. И уггар сийлахь долуш долу и Къуръан, оцу къематаца тӀехь бохуш долу переводаш хьуна ца хиъчий, ахь и доьшучу хенахь хьо хьан вара да даржехь сов волуш ву. Доккха хӀума дац иза? Хьо и Ӏамо волавелча, Дала мукъалахь Ӏамор ма ду аса аьлла, хьо хьеха волавелла заман чохь эхартахь долу хьан деда, Хьан нанна коьрта тӀе таж туьллуш ю. Коьрта тӀе таж туьллуш ю. Я АллахӀ, везан Дела, суна мичара делийта хӀара дика аьлла, хьо цецваьлча, Дала дуьнен чохь волу хьан доьзал бахьана долуш ду-кх олуш. Хьо Къуръан деша, ас Ӏамор ду-кх аьлла, хьо хьижа волавелча, ахь мел боккхуш болу коган маликаш хьоьга и лаьтта ца буьллучу, шайн тӀема тӀе буьллуш бу. КӀел тӀемаш доьхкуш ду маликаш. Пайхамар вайга хьан боху иза? Оццул даржехь вазвоккхуш ву хӀара бусалба дин Ӏамош хилла волуш волу стаг. Лаьтта ког ца буьллуш, маликаш шайн тӀема тӀе бен ког ца буьллуш. Оццул чӀогӀа Дала вайна иштта хьаделла а ду хӀара. Цхьана заман чохь чӀогӀа хала а долуш, Ӏама а ца дойтуш, Ӏамош долу нах бойуш болуш. 30-й, 37-й год тӀекхаччалц 10 000 стаг нохчийн къоман, гӀалгӀайн къоман юкъахьа вен везаш ву аьлла, Сталинара приказ даьккхина. Бусалба динна шайн къоманца бала болуш болу нах, нах тӀаьхьахӀуьттур болуш болу нах бегге бай аьлла, хаза нехан санна Ӏелам нах хӀаллакбина дӀабаьхна вай. Элпаш Ӏамо йиш йоцуш, халкъ мур беана вайна хаза нехан санна. ХӀокху чохь имамаллина волуш волу Махьмуд-Хьаьжа. Суна вовза а вой, суна хаа а вой, сайн ши бӀаьргана гина хилла волу. Цуьнан хӀара пӀелгаш, иза мин дӀа а вуьгуш, шайн неӀар юкъа а Ӏийдина, лелхийтина, хӀара пӀелгаш дара цуьнан доьхна. Хьан хьоьхуш верг мила ву бохуш. Ӏуьйранна бахха даьлча шен доьзал кхаба балха воьдуш волу, ваха везаш волу, бахха даьлча балха ваха везаш волу. Ӏуьйранна 4 даьлча, 5 даьлча хьала а гӀоттий, электрички тӀе а хуий, Нуродвилов Дагестане а воьдий, моллиг шен хьеха а хьоьхуьйтий, дарс хьа а оьций, цӀа а вогӀий, юха бархӀанна шен доьзал кхаба балха тӀе а воьдуш, лелла вара и Махьмуд-Хьаьжа. И санна цуьнан хьалха дӀабахана болу баккхийнарш онда къахьегна бара уьш. Онда къахьегна бара уьш. Ва тахана оцу кепара хала лела дезаш дац вай. Лечкъаш лела дезаш дац вай. Кхечийн бац чу доьхкина тептарш лело дезаш дац вай. Тахана хьуьжарш ю вайн, дешна нах бу вайн шорта. Вай жима бала хилчарна, вай само хилчарна, АллахӀ Дала чӀогӀа дика дина вайна. ЧӀогӀа дика дина вайна. Вай дӀабахана хила бош болу баккхий нах дукха белхар бахьана долуш: «Я АллахӀ, везан Дела, дина паргӀато ехьа тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, дина паргӀато ехьа тхуна», – бохуша, шайн халонгахь шаьш хилла дера, оцу паргӀатонийн мах шайна хуу дера, цара чӀогӀа ехха, церан доӀина Дала жоп делла, тахана вайна хьакхаьчча хӀара. Тахана вайна хьакхаьчча, мел доккха ниӀматехь ду вай. Тахана мел йоккха говзалш ю вайна, Ӏаьрбийн мотт Ӏамо, Къуръан деша Ӏамо, массо а агӀо интернет, массо а агӀо онлайн, чуьра ара а ца волуш, учитель лаца йиш йолуш ду вай. Чуьра ара а ца волуш, онлайн учитель лаца йиш йолуш ду вай. Дала вайна дина долу ниӀматана инзар доккха хӀума ду хӀара. Бакъду, вай цхьа жимма сема хилчарна. Вай цхьа жиммал сема хилчарна, вай бала а хилчарна. Цундела уггар хьалхарниг а, вай Дала вайна делла хилла долуш долу уггар коьрта ниӀмат бусалба дин вай шукур дечарех хила, вайна хӀара бусалба дин тӀехь цхьа жиммал къахьега хила деза вай. Цхьа жиммал къахьега хила деза вай. Цул тӀаьхьа Дала вайна делла хилла долуш долу ниӀматашех уггар чӀогӀачарех ду доьзалхо. Доьзалхо Дала вайна валар. Ойренаш тахана кегийнаш зуда а ялийна дахар дӀахӀоьттина заман чохь. Вайна ма хаьара, доьзалхо хуьлуш хуьлу, ца хуьлуш хуьлу. И доьзалхо ца хилча, и доьзалхо везаш, мел къахьоьгу иза дас-нанас. И лоьрийн агӀонгахьа дарбанаш хир дацара те, массо а шайн харжа, шайга йохкалуш ерг, мел ерг йохкий, мичахьа боьдий, хӀуъу бахьана елла, и доьзалхо везаш, и хила лууш къахьоьгий, къахьоьгий. Юххана цхьа 10 шо даьлча, 15 шо даьлча церан и доьзалхо хилча, ерриге тайпа-тукхам, юрт хасетий доьлхуш, и доьзалхо велла там бохуш, шайна-шайна хасеташ лела вай. Вайна хаа ма хаьа, вай вовшийн массеран кешнашкахь хилла ма ду иза. Оццул чӀогӀа дукха везаш вара и доьзалхо, дуьнен чу ваьлча хьуна Дала и веллача, хьо Дала хьайна велла волуш волу доьзална шукур деш ву вац хаьа агӀо, сурт муха ду аьлча. Хьуна и везар ца везар, вайна тахана доьзал везар санна хьакхаршна, жӀаьлешна шайн кӀорнеш еза. Мацвелларна а кхоьруш, цара цхьаьна зедарна а кхоьруш, улле хӀума деш гӀгӀ бохуш, массо а шаьш мел долу хӀумано шен кӀорне Ӏалашъеш ю. Вай санна, вай башха хила хӀун хила езаш ю? Вай башха хила, оццина дуьненахь, эхартахь пайден дерг цунна дӀалуш хила езаш ду вай. ХӀунда аьлча вай хьекъал дай долу дела. Пайден дерг дуьненахь, эхартахь цунна дӀалуш хила дезаш ду вай. Дуьненахь, эхартахь цунна пайден дерг дӀадала, стагана Дала шена делла хилла долуш долу ниӀматех цкъа кхета везаш ву иза, вай дуьххьара ма-аллара. Ванах, хӀара Дала доьзалхо суна Дала велла, хӀо доьзалхох суна хуьлуш болу пайда хӀун бу те? Дуьнен чохь болуш болу тӀехула пайда боцург. ЦӀа далахь, и жима волчийнахь хьан самукъа ду иза, воккхачийнахь хьан гӀонча ву иза. Хьо веллачул тӀаьхьа, хьо веллачул тӀаьхьа хьан Ӏамал-Ӏибадат ду иза. Кханалерчу къематан дийнахь хьуна гӀо дийр дерг цхьаьллиг цхьа хӀума дац Ӏамал-Ӏибадат доцург. И доьзалхо Ӏамал-Ӏибадат ду-кх хьан. И дуьнен чохь мел ву, иштта и хьалавоьду хӀума санна даржехь мукъа хьалагӀур волуш ву-кх, и доьзалхо пайда беш мел ву. Мел доккха ниӀмат ду и. Хийла жоьжахати чуьра шен да-нана хьаладоккхур волуш доьзалхо хир ву бах Ӏеламнаха. Жоьжахати чуьра хьаладоккхур долуш. ТӀаккха ойла е вай, мел доккха ниӀмат ду иза. Тахана и дуьнен чу ваьлча урс хьокхуш Ӏибадат ду вай, хьакъикъат дуьйцуш. Дуьнен чу доьзалхо ваьлча урс хьокхуш Ӏибадат ду вай, вайга само яйтийта. Оццул доккха ниӀмат ду иза. Вайгара доьхуш дерг хӀун ду? Вайгара доьхуш дерг Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вахша кхаьччул тӀаьхьа, и хӀума дика дӀалаьццара хиллачул тӀаьхьа, хӀара ламаз Ӏамадайша цуьнан, хӀара цуьнан ца хилча ца долуш ду шуна аьлла, тӀедиллина вайна. 10 шо кхаччалц кхаа шарахь къахьегуш иза доьзалхочун царна боху. 3 шо даьлчий цара и ца Ӏамадахь, тоха а тохуш царна боху. Тоха аьлла, доьзалхочунна цхьанне тоха аьлла, бусалба динехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хӀунда шена, цуьнан маслахьат долчу хьолехь бен цхьаннег цхьана меттиг яц шуна. Цуьнан маслахьатан и долу де Пайхамар тоха а тохуш, човха а дайша иза, тӀеверзавайша иза аьлла. Ва тахана Дала вайна делла совгӀат ду хьовсал, вахха шо кхаьчча дӀабуьйцу мотт хууш ду вай бер, дӀабуьйцу мотт хууш ду вай бер. 13 шо кхаьчча заман чохь уже дуьнен чохь долу хьал довза а дойуш, гӀехь-гӀемет хӀоттан ду вай гиги чкъор. Дала хьан доьзалхо кхуьуш заман чохь тептарш дӀаайбан ду, оцуьнан къа яздош дац, оцуьнан гӀемет и хӀотталц. ГӀемет хӀуттучул хан вайн шариӀатехь юьйцург 15 шо ду, дегӀан хийцамаш хиллалц. ДегӀан хийцамаш хилча, 12 шо, 13 шо, 14 шо, цу тӀе дӀайолуш ю иза. 13 шо юкъара барам хьалоцур бу вай. 13 шо кхаччалц хьан доьзалхочун къа яздош дац. Мел доккха хӀума ду иза. И къа яздалле, цуьнан и къанаш яздалле, ахь хӀун дан дезаш ду? Ахь и кечван везаш ву. Ахь цуьнан хӀун дан дезаш ду кечвина? Ахь цуьнан ламаз Ӏамо деза, ахь цуьнан Къуръан деша Ӏамо деза, ахь цуьнан гӀиллакх хӀун ду хаийта деза, ахь цуьнан хьарам-хьанал хӀун ду хаийта деза, ахь цуьнан пича боттар хӀун ду хаийта деза, ахь цуьнан мунафикъ стаг муха хуьлуш ву хаийта деза, дика стаг муха хуьлуш ву хаийта деза, ахь цуьнан шайтӀа хӀун ду хаийта деза, шайтӀа хьан мостагӀа ду, «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا». ШайтӀа шун мостагӀа ду, шуна цуьнца мостагӀа лацалуш аьлла, Дала вайга омра дина хилча, уггар коьрта мостагӀа ма дай, бер кхуьу заман чохь цуьнан и шайтӀа хӀун ду ахь ца хаийтча, цо муха эгӀаво ахь ца хаийтча, вайна ца хууш дерг ма муха хьоьхур ду, ду-кх вай, вай хьал иштта ду. Амма бакъду вайна хаа хууш хьоьхуш хила дезаш ду-кх вай иза. И бер кхуьу заман чохь 13 шаре кхачале хьарам-хьанал хӀун ду? Къинош, даккхий къинош, кегий къинош, дӀадойуш къинош, дӀа ца дойуш къинош. Ахь мел дукха доӀий дели, дехчи хьуна геч ца деш къинош. Церан правилаш йийца ма езий царна, хӀунда аьлча кхана царна дӀаяздор долуш ду уьш. Ва хьайн доьзале царна вай бала балахь, и царна дӀаязъялле, вай уьш кечбан безаш бу-кх. ХӀара къиношна гечдеш дац хьуна. ХӀокху къинна гечдеш ду хьуна. ХӀокхунна Ӏамал-Ӏибадат совваллаш гечдеш ду хьуна. ХӀара къинош ахь нах къинтӀера ца баьхча, хьо мел ункар хьажа дӀа а даллалц хьо сужудера хьала ца верзахь, хьан дан хӀума долуш дац хьуна, и хьан лулахо хьуна къинтӀера ца валахь, и хьан доттагӀа хьуна къинтӀера ца валахь, нах бахьана долуш долу къа. Мел доккха хӀума ду иза. Ва 13 шо кхачале, хӀокху чу доьттина хила дезаш ду иза. 13 шо кхачале деша хууш Къуръан хила дезаш ду царна. 13 шо кхачале, хьовсал, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, диъ хӀума шен царна далахь а, билггал мунафикъ нах бу, оцу диъанах цхьаъ далахь а, мунафикъ нехан сипат ду шуьгахь аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна стага шега цхьа тешаме елла хила езаш йолу хӀума, шех тешам байина, бойуш и стаг валахь, иза мунафикъ сипатех ду хьуна, хьо тешаме вацахь нахана. Хьо хабар дуьйцучу нах пижа буттуш валахь, мунафикъ нехан сипат ду хьуна хьоьгахь дерг. Вай ма дай ховш хабар дуьйцучу нах, вала, хьанех ву аьлла, хӀун бах боху бакъ дац олий. Цуьнан леларца цо олуш ма дай шена. Цул тӀаьхьа стаг нагахь санна цхьа чӀагӀо йинехь, шен чӀагӀо йохош, мунафикъ нехан сипат ду хьуна. Стаг нагахь санна цхьа нахана юкъахь дойна нисвеллехь, тоьшалла деш, дӀаса харц тоьшалла деш и валахь, мунафикъ нехан хӀума ду хьуна иза. Ва иштта тахана берашна 13 шо кхачале царна хууш хила дезаш ду иза. ХӀара, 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 хӀуна гӀиллакхаш ма дай уьш, уьш довза дезаш ду царна. А вай царна и ца Ӏамийча, муха Ӏемар ду царна иза? Цундела вай и доьзалхо хьуна валарна хьо Далла шукур дечарех ву хьуна, нагахь санна ахь 15 шо кхачале и доьзалхочунна бусалба динехь среднее образование дӀаеллехь. Тахана, алхьамдулиллахӀ, вай и хьаэца йиш йолуш ду, дӀаела йиш йолуш ду, Ӏама йиш йолуш ду вайн тахана. Дала и паргӀато елла вайна. Аса АллахӀ Дала оцу кепара муьлхха вайна тӀедоьссина хила долуш долу, вайн ниӀматаш вайна делла хила долуш долу. Баккъала хьажа дезаш кепара и ниӀматаш хьажа а деш, Далла шукур дечарах дойла вай. Вайна луш хила долуш долу Дала даьхни, ахча эр ду-кх вай, масалан, карадогӀуш хила долуш долу. Иза доккха ниӀмат ма дай иза. Амма хьо шукур деш верг маца хуьлуш ву иза ахчанна? Уггар хьалхарниг закат ду. И парз ду, хьовсалаш. И парз ду, и хьоьга хоьттуш дац. Хьо и лаахь, ца лаахь дӀадала дезаш ву. Хьо сагӀа деллаш ву хьо дика стаг. Хьо закат деллаш вац дика стаг. Закат ца делча хьо бусулба а вац. Ойла е вай. Закат ца делча хьо бусулба а лоруш вац. Иза хьан даьхнийн юкъахьа, хӀара ахча АллахӀ Дала сан даьхни юкъа а тоьхна, соьга тешаман Дала соьга делла ахча ду хӀара, до мискачу нахана дӀало аьлла. ХӀара Дала сайга делла долу аманат хӀо сан даьхни юкъара хьа а эцна, дӀало-кх ас аьлла, дӀалуш ву хьо. Хьо закат луш валахь. Хьайн даьхни юкъара нехан ахча дӀалуш ву хьо закат луш валахь. Хьо сагӀа луш валахь, тӀаккха ву-кх, хӀара сан гергара ву, хӀара аьтту боцуш ву, хӀара гӀийла ву аьлла, хьо хьайн ахчанех сагӀа луш валахь, тӀаккха ву-кх хьо. Хьо дика болх беш верг, хьовсал. Оццул чӀогӀа сема хила дезаш ду вай, Дала тарех дойла вай. Дала баккъала вайна делла хила долуш долу ниӀматашна даггара «Алхьамдулиллахь» ала а олуш, Дела реза а волуш, оцу ниӀматана шукар дан дезаш кепара шукар дечарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.